Yr ymarferiad nesa da ni am wneud ydy neidio, practisio neidio. So mae Arianna'n dangos naid syth yna, a pan mae'n landio, mae'n rili bwysig, mae am ddangos y siâp, mae dych chi'n plygu coesa, mae'n rili bwysig i bod yn saff fel hynna. So unwaith eto, naid syth, a da ni'n swingio freichiau i fyny yn yr awyr. Os mae hwnna'n hawdd, y cam nesaf ydy dangos siâp seren, dim wneud y seren, ond jyst landio'r seren, a trio landio nôl i fewn. Mae'r siâp yn fowr, so lan, neidio allan ac i fewn. Y cam nesaf fysa trio neud naid seren gyfan gwbl, allan ag i fewn. Mae o'n siâp, mae'n naid reit sydyn, so mae arian yn dangos eto, allan ac i fewn. A bob tro pen dach chi landio, plygu coesa. Y cam nesa i neud o'n anoddach bysa practisio troi yn yr awyr. Mae Arianna am trio neidio a troi. Mae'n defnyddio dwylo eto i fyny a troi a bob tro landio efo coesau di plygu. Ac os da chi eisiau rili rhoi challenge ata'ch hun, bysa trio neud naid llawn. Ac eto yn landio bob tro plygu coesa. Cymryd amser, mynd trwy bob cam a weld faint da chi'n medru datblygu ych naid yn fanna. Da ni am orffan yn fama rwan efo jyst os gynnoch chi hwp yn y tŷ. Os gynnoch chi ddim rhyw fath o target, jyst defnyddio rhyw dillad neu mat wahanol lliw. Gynta practisio defnyddio swingio freichiau i fewn yn y hwp. Da chi'n mynd yn medru mynd yn ôl a neidio nôl tra Marian sa'n mynd yn ôl a swingio nôl, neidio nôl. Dyna ni. A tro ma, da chi am neidio mewn a wedyn trio neidio allan ymlaen. Brilliant Arena, ma hwnna'n grêt. So gynnon ni un neu ddau o bethau wahanol i wneud yn fyna. So i gyntaf jyst dangos o eto, naid i fewn, a naid yn ôl, a tro ma naid ymlaen, a naid allan. Os ma hwnna, da chi'n teimlo yn hawdd, yr cam nesa ydy rhywbeth da ni'n defnyddio yn gymnastics lot, pan da chi'n, da ni'n mynd ar y vault. Codi un droed a trio neidio ar y hwb ag allan. A mae'r enw defnyddio dwylo bob tro freichiau i trio helpu efo'r cam yma. Neidio fewn, dwy droed ag allan. Brilliant. A sialens ola i wneud, os da chi'n teimlo da chi eisiau mynd ymlaen dipyn bach bellach, trio weld faint o bell da chi'n medru cael y hwb ag yn landio fewn yn saff. Bob tro plygu coesa efo'ch symudiad pan da chi'n landio fyna. Brilliant, diolch Arianna.